E sa bann kiksoz ki pou ariv twa toutswit apre to lamor la, e sa bann kiksoz ki, avek to sistem de fonksionnman, avek to lizie, avek to rezonnman, avek to leker, to napa pou kapav konpran akoz sa ki Allah pe rakont twa, parski li dir twa amenn iman lor la. لقد كنت في غفلة من هذا. To ti dan ghaflat, to ti dan linsousians. الناس نيام. To ti dan somey konsernan sa realite la. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك. Azordi nou pe lev to vwal ki lor to lizie. Ale bhai, kot nou pral dir vwal, bel bel vwal, tousala, ou mem bann gran dimoun ki la, letan ou pe koz ek ou zenn zanfan, 15 an, 16 an, ou pe dir li, to pa pe konpran ki mo pe dir twa, to mank lexperyans. Nou, nou trouv soley avan twa. Nou pe dir twa enn kiksoz, to pou al dan trou, pa fer sa. Obeir mama, papa. Krwar nou, to mama, papa, li oule dibien pou twa, li pa le dimal pou twa, li. Me parfwa nou pa dir li ena enn vwal lor so lizie. Parfwa nou rod dir, be, ena kikenn inn fer enn sorselri lor li, pe anpes li trouve. Me twa, kisannla inn fer sorselri lor twa pou anpes twa trouv sa realite ki pe atann twa, ki sakrat pe vini, mawt pe vini, ena kiraman katibin, kisannla inn fer sorsie lor twa? Iblis inn koz avek to qarin, me eski twa to pa kapav koz avek Allah pou evins, avans Iblis e fer to qarin la rant Islam? Iblis pou ena rezon, parski li, li kone li dan lager avek twa, li enn lennmi pou twa. Twa, Allah inn fer twa kone, e fer atansion, hein, to ena enn lennmi apel Iblis. Me ki serti fer twa kone, apre to pa pran li an konsiderasion. La osi, Allah fer lapel. La osi, Allah fer lapel dan sapit 35. Sapit 35, verse nimero 5, 6. Allah dir, يا أيها الناس, e bann dimoun, إن وعد الله حق. Allah so promes li vre. فلا تغرنكم الحياة الدنيا. Napa les lavi sa dunya la anbet zot, anglouti zot. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. E napa les sa tronper la, sa anbete la, shaytan anbet zot. إن الشيطان لكم عدو. An verite, shaytan pou zot, li enn adou, adawat. Ki ou gagn fer? Lennmite. Adou, lennmi. Kisannla ki pe dir sa la? Selwi ki kre twa. Selwi ki konn twa, li konn shaytan, li kone dan shaytan ena enn lennmite. Shaytan kone twa, to pa kone, ala Allah pe inform twa. إن الشيطان لكم عدو. Apre li dir, فاتخذوه عدوا. Consider him to be the real enemy. Take him to be the real enemy. Ki mo dir la, bhai? Hein? Pran li pou lennmi la, konsider li pou lennmi la. Napa bliye selman, hein, pa bliye li. E komie kiksoz nou pe gagn lord pou pa bliye la? Pa bliye ki ou ena enn qarin. Pa bliye ki shaytan li enn lennmi. Allah pe dir, consider him to be the enemy. Take him to be the, فاتخذوه عدوا. Be li, li kone li enn lennmi ek ou, li pe lager ek ou perpetielman, konstaman, san are. Li pa aret ditou so lager. Lanwit lezour, li pa dormi akoz twa. Li pa dormi akoz twa. Si enn kikenn dan seki linn poste kot twa pou lager kont to qarin la, linn fatige, li sanz li, met enn lot. Drwat, gos, divan, deryer, li atake mem. E li oule fer twa bliye Allah. Li oule fer twa bliye Allah. E twa, to'nn exis ena pou dimande, اللهم اجعلني لك ذكارا. O Allah, fer mwa toultan pans twa. اللهم أعني على ذكرك. O Allah, ed mwa pou pans twa. Shaytan pou fer twa bliye Allah. استحوذ عليهم الشيطان. Shaytan gagn kontrol lor twa, sapit 58, verse nimero 19. Aster ou kone mintnan kifer tou bann ayat ki koz konsernan shaytan, sa mo premie explikasion la. Kifer Allah inn fer mwa konfians pou amenn le Hizbullah, le parti d'Allah. Abe mo bizin konn mo lennmi la bien, bien, bien mem. Kouma li atake, dan ki degizman li vini, ki so posibilite ki li kapav, e ki so febles. Kone ki so febles? Seki mo fek dir ou la, soura 58, ayat nimero 19, استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله. Alor, li pou fer oubliye Allah. So febles, Iblis, so febles, limem, limem, li. Li akile, li dir avek Allah. Dan sapit 38, sapit 38, verse 82, 83, li dir, فبعزتك, par to izzat. Sapit 38, verse nimero 82, 83. Li dir, فبعزتك, par to izzat, par to koudrat, par to pwisans, لأغوينهم أجمعين. Mo pou anbet zot tou, إلا, exsepte. Bon, mo dir, depi mo ena laz 15 an, 16 an, mo aprann sa ayat. Exsepte sa, nana mo pa kapav. عبادك, bann ki dan to ibadat, منهم المخلصين. Parmi zot, bann ki twa, to fer zot vinn ikhlas, to fer zot gagn ikhlas. Depi sa zour la, zame inn arive dan enn namaz. Ena kat sizda, non? Komie sizda ena? Si de rakat, ena kat sizda. Si kat rakat, ena wit sizda. Bizin enn sizda ladan ki mo dir, اللهم اجعلني من المخلصين. O Allah, fer mwa vinn parmi bann ki twa to donn zot ikhlas. To kone, ya Rab, kifer mo pe dimann twa sa? Parski se to mem ki'nn inform mwa ki Iblis inn dir, ek sa bann la, li pa pou kapav lager. اللهم اجعلني من المخلصين. اللهم اجعلني من المخلصين. Alor, li kontigne, li dir, فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Azordi, nou anlev sa vwal ki ena lor to lizie la, mintnan to trouv axirat. To koumans trouv bann anz, to trouv malak al-mawt, akoz sa ki ou trouv enn dimoun ki pe mor, so lizie res. Me li ankor isi, so lizie ki fer pa bate. Koran pe dir, فبصرك اليوم حديد. E vwala to lizie vinn kouma feray, fixe. E li kontigne, li dir, وقال قرينه, so qarin pou dir, هذا ما لدي عتيد. Ala seki mo'nn amene, mo'nn prepare kom enn kont pou li. Qarin la osi inn fer to kont. Kone kot li'nn amenn twa? Ayat la, li kontigne. La, mo'nn lir soura 50 apartir ayat nimero 19. Soura 50 apartir ayat nimero 19. La, mo lir ayat nimero 27. Li kontigne explike la, ayat nimero 27, li dir, قال قرينه ربنا ما أطغيته. So qarin pou dir avek Allah. So qarin, djinn la, pou dir avek Allah, ربنا ما أطغيته, o mo Rab, mo napa finn egar li mwa. ولكن كان في ضلال بعيد. Me se limem ki ti deza dan enn egarman lwin. Qarin pou koze e ou pou tande. La pe dir ou ena enn qarin avek ou la. Ou kapav netraliz li. Ou kapav dont li, dont li avek dwa, avek ibadat. Allah fer li rant Islam, li komann ou parski li avek ou partou. Si ou pa dont li, ou e mantor, mo frer, parski ou fini kone mintnan de so lexistans inseparab avek ou. Zour kiyamat, li pou sorti andeor, li nepli, li pa la antere avek ou alinteryer dan kabar. Non. Kouma sa ou rouh sorti, li osi sorti ansam, mintnan li nepli Inseparab, li vinn separab avek ou. Me selman li res stand-by pou atann ou prezant dan tribinal. Letan prezant laba, li amenn so dosie li osi. E li dir avek Allah, "ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي." Rabbul Alamin pou dir, "Pa vinn diskite kot mwa la. وقد قدمت إليكم بالوعيد." Mo ti fini fer zot gagn lavertisman. "ما يبدل القول لدي." Laparol pa pou sanze kot mwa. "وما أنا بظلام للعبيد." E mo napa enn kelkenn ki pou fer inzistis lor mo serviter. Kouma tir rouh la, si enn bon rouh, mo dir ou, boukou difikilte, ekout bien ki mo pe dir ou, boukou difikilte pou derasinn enn rouh ki pa'nn fer namaz, enn rouh ki'nn koz manti, enn rouh ki zougader, enn rouh ki'nn mal marse, pou difisil tir li, e li pou gagn bate boukou mem. Ena anz pou bat li avek feray, ena pou bat li koudpwin, ena pou bat li lor so ledo, ena pou bat li klak dan so figir. Tousala inn rakonte dan Koran, kan rouh la pa pe sorti, li gagn bate. Ena ki, mo deza al dan lakaz enn dimoun ki pe mor, reelman mo dimande, ena parfin kikenn met dan lakaz la, enn parfin extraordiner. E de zour avan, dimoun la inn dir avanse, ena bann dimoun an blan inn vini la avek enn latwal blan, parfime, avans zot. Li dir, avans zot, ena dimoun ki pena rousal la. Sa dimoun ki pe mor la dir, avanse, ena dimoun ki pena rousal la. E reelman, letan mo fer enn ti lanket, mo al kone. Ti ena enn rankor. Anz inn vini avek misk. Ki vedir misk? Enn parfin sorti dan Jannat. Vwala, pou mor, mo ena pou mor mem. Mo fer enn lexersis devan bann ki to'nn amenn zot devan mwa. Twa ki kone dan ki halat mo pou mor, mo dimann twa enn meyer lamor. E kan mo pe mor, fer bann anz ki amenn latwal blan, anvlope avek misk pou vinn tir mo rouh. E mo demann ou pou demann mem dwa toultan. Pa kan patisri pa pe marse, lerla dimann Allah, ya Allah, fer patisri la marse, fer bann, non, sa osi dimande, me seki nou pe dir la osi, dimande. Kan zanfan pa pe aprann, ya Allah, fer zanfan aprann. Wi, bizin dimande. Me sa pli bizin ankor. Enn malin, se selwi ki kontrol so am e li travay pou seki vinn apre lamor. E la, lantrennman ki nou pe gagne dan lakaz kot ti ena enn mawt, enn intiqal, enn wafat ti ena isi, nou bizin pran leson sirkonstansiel. Vwala, pou mor, nou ena pou mor mem. Nou'nn arive kone ki ena de kalite anz. Enn ki vilin, kouma gete, gagn per, vir figir enn kote, rod sove depi lor li, li ena dimoun inn kit li, li al fer letour Sint-Mars. Li fer ou krwar. Ti abitie dan Sint-Mars? Ti abitie dan Sint-Mars, li. Ti abitie ek lekours, li konn, li al vey tann. Vey tann, ou kone ki vedir? Li al get, li al dimann tiyo. To trouve la? Alor, letan li pe mor, letan li get sa bann figir ki'nn vini la la, bann anz ki'nn vini la la, li kit lili, li galoup Sint-Mars. Eski Imam Hussein, li osi, li mor? Letan li pe mor, ti ena 169 kout fles lor so ledo, lor so lekor. Li dir avek so bann adverser, zot pou touy mwa, pou mor, mo pou mor mem. Me selman les mo fer de rakat nafil. O Allah, donn mwa lamor dan Makka, ou kapav dimande. O Allah, donn mwa lamor enn zour vandredi, ou kapav dimande. O Allah, donn mwa lamor dan sijda, ou kapav demande. Kifer ou pa konsantre dan sa bann zafer kler, ki donn enn indikasion kler, ki sa dimoun la reelman, Allah inn fer so ibadat kaboul, so islam, so iman, Allah inn aksepte, so ibadat, Allah inn aksepte. Tou seki ou tann mwa pe dir la, Allah pe fer mwa dir. E tou seki ou pe fini tande mo'nn dir, Allah ti ekrir dan ou qadar pou ou tande. Rapel bien ki Allah pou poz ou kestion lor la. Rouh la, kouma li sorti andeor lekor, ena pou sorti avek enn souples extraordiner, ou pou trouv dimoun la mem fer enn sourir. Li pe kontan pou al kot so Rab. Mo'nn rakont ou, sahaba kiram, kouma dir mo kontan mor. Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, me kouma ou kapav dir ou kontan mor, e Abu Dhar, alor ki dimoun pa kontan mor de natir? Li dir, ya Rasoulallah, ou pa'nn dir kan nou mor, nou al zwenn nou Rab, be mo'nn fini dedie mo leker a Allah, mo kontan Allah, akoz sa ki mo kontan pou mor e pou al zwenn li. Isi ena tifi, ou kone ki li dir ek so mama, papa? Li dir ek so mama, papa, si to pa pou les mwa marye avek sa garson indien la, li dir li pou rant islam. Li dir to kont islam. Li dir mo aksepte mor. Li dir mo pou swisid mwa. Li kontan pou mor, pou li marye ek sa garson. Letan rouh la sorti, sorti andeor lekor, dan axirat, factor of time, factor of time, fakter letan pa existe. Pena fakter letan. Dan nou lemond, lemond tanporer la, 1 er tan, 2 er tan, 3 er tan, 1 minit, 2 minit, 3 minit, konte. Dan axirat, e rouh, li navig dan lemond axirat, lemond eternel. Kouma li sorti dan fraksion, fraksion. Pa kapav koz fraksion segonn, sa dan lemond materyel nou koz fraksion. Dan lemond materyel nou koz fraksion. Dan lemond spiritiel, pa existe fraksion. Li vwayaz, vwayaz pli vit, pli vit ki lalimier. Li fini ariv kot Rabbul Alamin, si enn bon rouh. Salam. Salam. Kouma rouh la sorti andeor lekor, fraksion segonn, li fini ariv kot Allah. Si enn rouh ki bien marse, anz, rapel bien, bann frer, sa la mo pe bizin re-rapel ou, parski ou deza kone ki anz inn ranze avek lalimier. E lalimier ki pe dir inn ranz anz la, napa sa limier ki nou pe koze la, vites ki lalimier ki nou pe servi la vwayaze, li kontab sa, kapav konte vites lalimier. Anz ki'nn ranz avek lalimier, lalimier spesifik ki Allah pe koze, pans enn kou lazer, pans enn kou lazer. Enn zanfan dan vant so mama, li anvlope dan trwa ovil. Inn ariv enn ner ki'nn kwinse dan so servo, avek lazer, bannla fer loperasion la san ouver vant mama la, dres sa ner la. Sa insan, kreatir ki pe koze la. Kan dir ou ena enn anz dan vant mama ki kominik avek Allah pou dir, eski sa nouvo ne la, lor 120em zour, anz la kominik avek Allah pou dir li, eski sa nouvo ne la, li pou ne mor oubien vivan, ya Rab? Allah reponn li, eski li pou enn mal oubien enn femel? Lerla, sa anz la ranz so sex. Dan vant mama, ena kominikasion ant anz ek Allah. Ena enn anz spesial ki responsab formasion zanfan. Koz-la ki kan madam li an vwa de fami, bizin kre enn latmosfer spiritiel dan lakaz, parski ena enn gran evennman ki pe pran plas, enn kominikasion direk par segonn par segonn ant anz avek Allah dan ou lakaz. Kan enn madam an vwa de fami dan lakaz enn mousalman, bizin lir soura Maryam. Ki soura? Maryam. E bizin lir osi seki Allah subhanahu wa ta'ala inn revele dan soura 3, mo lir li pou ou, dan soura 3, ayat nimero, e soura 3, ayat nimero 35. Soura 3, ayat nimero 35. Li bizin lir, e وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Mo pe demann twa proteksion pou sa bebe ki dan mo vant la, madam la ki bizin lir. E mo pe demann twa pou li, sa bebe la, e pou so desandan, proteksion kont seytan. Ou trouve, mizilman, ou nek zis kontan ou enn mizilman. E ou pran plezir dan pa fer seki mizilman fer. Enn mizilman, li pa al dormi 48 er tan, osi lontan ki kot so latet pena so testaman. Enn mizilman pa dormi 48 er tan, plis ki 48 er tan, kot so latet pena ekrir so testaman. Li pa enn mizilman, sa. Enn mizilman, kan li fini marye so madam, so doli'nn pa vinn dan lakaz la, kan li fer de rakat nafil, Ya Rab, mo remersie twa, tou inn pas bien. Li poz lame drwat lor so latet, li dir, اللهم ارزقني خيرها وأعوذ بك من شرها. O Allah, mo pe demann twa lebien ki ena dan sa madam la, e mo pe demann twa protez mwa kont lemal ki to kapav inn dekrete dan el, dan madam. E enn mizilman, kan li avek so madam ena kominikasion, alor lerla li lir. Parski seytan, trwaziem ki pou kominik ansam la la. Enn segonn, seytan pa kit ou, mo dir ou, divan, deryer, drwat, gos. Seytan atake partou kot ou ete. Mem ou lor lili ou pe dormi, avan ou al dormi, fer enn demars, si ou dir mwa ou enn mizilman, ou tann mwa mo pe koze ek ou la, pa ankoler, mo fason koze sa, hein? Me mo pe averti ou. Si ou dir mwa ou enn mizilman, lir Ayat al-Kursi avan ou al dormi, ki fer? Seytan met set ne lor ou latet pou anpes ou leve namaz Fajar. Kan ou lir Ayat al-Kursi avan ou al dormi, alor Allah met enn anz pou protez ou kont latak seytan. Ah, zis kan to al dormi, kan to gagn to doulin, to aret oubliye seytan. To sot lor li. Seytan sot lor twa ansam avek li. اللهم جنب الشيطان عنا, O Allah, elwagn seytan de nou, وجنب الشيطان عما رزقتنا. Zis kan to al dormi, to lir Ayat al-Kursi pou enn anz protez twa kont seytan, akoz Allah met sa anz la, me kan to avek to doulin, seytan pa atake la? Reponn. Seytan atake oubien non? Viv kouma enn mizilman. Inn fer twa konfians pou fer twa vinn Islam, inn iliminn to leker avek iman, inn fer twa vinn ummate Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. To nek pran plezir zis pou dir, mwa mo enn ummate Rasoul, to fer kouma Zwif. To kone ki Zwif dir? وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات. Zis kelke zour mo pou al dan lanfer. Mo ena iman, mwa, mo Maulana, mo Mufti inn dir mwa, tou dimoun ki ena iman, enn zour pa enn zour, li pou al dan Jannat. Enn zour pa enn zour, li pou al dan Jannat. Enn zour kot Allah 1000 bann ane. Abe si kondann twa zis 1000 bann ane, pou to met zis enn semiz ar dife, to ti a kontan? 1000 an to servi enn semiz ar dife? E kifer to rezonn kouma Zwif? Viv kouma enn mizilman, kot to pa kone, dimande. Nou ena pou mor? Reponn. Kan? Pa kone. Bizin pran langazman la, aster la la, o Allah, fer mwa viv kouma enn mizilman. O Allah, fer mwa sa otan la, to kapav dimande reelman, sinserman, seriezman, onetman, to kapav demande, o Allah, fer mwa viv. E mo pe dir ou, atansion, kikenn parmi bann mizilman dezespere, perdi lespwar dan Allah. Selwi ki parmi zot pa fer namaz, Allah konn li la? Reponn. Selwi ki parmi zot koz manti la, Allah konn li oubien non? Selwi ki parmi zot inn deza mars dan lasorselri, eski Allah konn li oubien non? Inn fer erer pou fer erer, inn kre nou pou fer erer. Kifer to pa fer tawba? Tawba ki vedir rekonet erer, rekonet ki Allah inn trouv twa pe fer erer, e rekonet ki Allah dispoze pardonn twa. Fer tawba la aster la. Selman pran langazman pou to pa refer li ankor, hein. Savedir, bann namaz, to aret manke. Manti, to aret koze. Sorselri, napa al ditou ladan. Allah napa pou pardone, rapel bien. Allah napa pou pardonn selwi ki fer shirik avek li. Lasorselri, se shirk. Me azordi, Allah dispoze pardonn twa, hein? Si apre seki to'nn tande la, to kontigne, Allah pou modi twa. E to pou al lor lili loperasion avan ki to kit dounia. To pou tap laport, Allah pa pou ouver okenn laport pou twa. La se Allah ki pe dir twa, napa dezespere, napa perdi lespwar, Allah pou pardonn tou pese ki to'nn fer. وأنيبوا إلى ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب. Depese, retourn ver zot Rab avan ki pinision la tous kikenn parmi zot. ثم لا تنصرون. Answit, pa pou gagn personn pou ed twa. Kanmem, ki erer to'nn fer? Roh la kouma ariv kot Allah, si enn bon roh. السلام عليك, Allah dir li. السلام عليك, nafs an arab li feminin. السلام عليك, o intel, garson de intel, garson de intel, li ariv ziska to premie gran dimoun. Allah mansionn tou, enn deryer. Mo ti pe atann twa avek inpasians, ala to'nn vini. E mo bann anz ki la, mo pe beni li avan ki retourn li dan so kabar. La bannla zot tou respe li, pran li avek enn tandirousti, avek enn itminan, ki vedir? Avek enn trankilite, avek enn ihtiram. Ihtiram, enn izzat, enn respe. Desann li, lesiel par lesiel, tou bann anz, sakenn bann responsab, respe li, ziska amenn li kot so, tousala travers dan fraksion segonn. E fer atansion. Atansion, mo bliye sa. Loner pou Allah ki'nn fer mwa rapel sa. Selwi ki'nn fer qadar Koran. Fer qadar Koran ki vedir lir Koran toulezour. Meyer ler pou lir Koran apre Fajar. Selwi ki'nn fer qadar Koran, li'nn aprann maximum ki li kapav par ker. Li'nn fer zefor, li'nn lir Koran avek tajwid, li'nn fer zefor pou konpran, li'nn medite lor seki li'nn konpran, li'nn fer qadar Koran. Selwi ki'nn donn Koran so haq. Koran ena set haq lor sak mizilman. Koran ena set haq lor sak mizilman. Mo redir, Koran ena set haq. E si to maro haq Koran, to enn zalim. Koran pou reklam so haq, to pou al kondane. Haq nimero 1, seki to kone ki Allah so kalam sa. To konpran sa, sa Allah so kalam sa. Li gagn priorite lor tou bann lezot kalam. Nimero 1. Nimero 2, to lir li toulezour. So haq sa. Nimero 3, to lir e to konpran mo par mo. Nimero 4, to kontanple seki to pe konpran. Nimero 5, to, a la limier de la realite kot to pe viv, dan lanvironnman kot to pe viv, to fer zefor pou exekit seki to'nn konpran, dapre to kapasite. Komie nou'nn arive? Nimero 7, nimero 6, nimero 7, to propaz. Apre ki to'nn pratike, atansion, to al fer enn kiksoz ki to pa ankor fer, to al dir lezot fer, non! To propaz seki to'nn fer. Si to maro haq Koran, Koran napa pou fer seki mo pe al dir la. Ki mo pe al dir? Selwi ki so roh kouma li pe sorti, li pa ankor vinn dan lame sa anz la pou anvlop li dan sa dra la, swa enn dra rouz, enn dra blan, oubien enn dra nwar. Pa ankor anvlop limem, Koran inn fini ariv kot Allah, Ya Rabbi, Ya Rabbi, intel inn fer mo qadar. E Koran ki to'nn vinn fer? Ya Rabbi, intel inn fer mo qadar. Mo pe demann twa permision pou mo al ant so lekor avek so kafann. Letan ou rant laba, ou tann diskour la. Koran pe dir ek Allah, intel, garson de intel, garson de intel, garson de intel, inn fek fer intiqal, avan ki li prezant kot twa, mo pe demann twa permision pou mo al ant so lekor avek so kafann. E mo kalam ki fer, mo pou al anpes fer sawal jawab. Lekel met mwa koz kouma enn frer ki ena mem disan ki ou, dan ou lame ena disan la ilaha illallah. Mo koz kouma enn frer pe koz ek so frer. To pa onte, mo frer? Mo ser osi parey, to pa onte? Koran to pa konn lir? To pa onte inpe? Bes to latet divan to Rab, hein? To manz so manze, to abit lor so later. Hein, to dir to enn imandar, to krwar dan Koran, to pa konn lir Koran? Konbien zour traverse dan to lavi to pa'nn lir? To pa onte? Get Allah pe get dan to lespri, dan to leker. To kapav fer toba aster la la? To kapav fer toba aster la? To pa onte, to pa fer toba, hein? Ki to pou al reponn Allah? Get Allah, malgre tou sa erer to'nn fer la, ki li pe fer atann. Koran pou vinn ant to lekor avek to kafann. E rapel enn lot zafer bien. Kouma to rant dan tribinal Allah, to pa'nn poz to lipie dan box, enn anz kriye, "Intel, trwaziem mia, ale, اقرأ ما تيسر لك من القرآن. Lir saki fasil lor to lalang dan Koran. فإن منزلك عند آخر آية تقرأها." Pou deside kot pou al met twa, dan ki plas pou al met twa, depann lor dernie ayat ki to lir. Pou deside kot pou al met twa, dan ki plas, depann lor dernie ayat ki to lir. Hadis dan Sahih Muslim, hadis dan Sahih Bukhari. Get mwa, intelizan. Mo dir, ya Rab, get bann viktim shaytan, get bann viktim materyel, get bann viktim qarin. O Allah, gagn raham pou zot, ummat to Rasoul sa. O Allah, gagn raham pou zot, kote madam, kote zom, e bann ki pou gagn sa roulo la osi parey. Gagn raham lor zot, ya Rab, si twa to pa gagn raham, krwar mwa, nou tou nou al kondane, nou tou nou al dan laper. Fer nou fer kadar Koran, ya Rab. Fer nou fer kadar to kalam, ya Rab. E fer sa Koran la vinn pou nou enn prev, enn evidans dan to tribinal e dan dunya. القرآن حجة لك وحجة عليك. Koran li enn prev pou twa e enn prev kont twa. Si to'nn fer so kadar, li pou vinn enn prev pou twa e li pa pou enn prev kont twa. Pran langazman apartir zordi pou lir Koran la toulezour. Pran langazman apartir zordi pou respe sa Koran. Fer atansion, nou ena enn fos nosion. Nou pe panse, nek pran sa Koran la, nek met dan dioudan. Ki apel dioudan, bay masgit? Enn latwal, koumadir nou koud spesial pou sa Koran la, li bon si nou respe li. Apre lerla nou alim lo bandani, tou le zedi nou met li dan oter. Nou dir sa kalam pak sa, nou gard, li bon tousala. Me selman si to kontign fer koumsa san lir, san konpran, san exekite, san kontanple, alor lerla sa Koran la pou enn temwin kont twa. Dan so dioudan mem li pou vinn kont twa. Si sa rouh la enn move rouh, bay Imran. Si sa rouh la enn move rouh, li pa gagn letan prezant kot Allah kouma amenn li. Allah dir, napa amenn sa malpropte la kot mwa. Anz kouma tann sa, anz nek large. Letan li large, li tonbe depi lor lesiel. E partou kot li pe traverse, bann anz kras lor li. Ki li swa bon oubien move, toulede rouh vinn kot sa lekor la, la, kot pe bengn li la, la, e rouh la, rouh la, ale, si mo tir rouh dan twa la, si mo tir to rouh la, eski to trouve? Pourtan, non, mo tir to rouh, to pou trouve? Pourtan to lizie ankor la, to pou trouve. To pa pou tande, to pa pou kapav konpran. Rouh la ki rann operasionel bann sense, bann abilite imenn. Se rouh. Donk, kisannla ki tande reelman? Se rouh. Letan anz la pou vinn kot to latet, ki li pou kriye twa? Anz la pou kriye twa, kisannla li pou kriye? يا أيتها النفس, e twa rouh. Kone ki rouh la reponn, si koumadir li bien marse, لبيك اللهم لبيك. Mo prezan, o mo Rab, mo prezan. ارجعي إلى ربك. Li koumans sorti avek respe. Pa bizin tir li nanye, li mem li sorti. Rouh tande, rouh trouve, letan li sorti kot Allah, ki li swa bon oubien move, letan li vinn kot sa mourda la, li pa vinn kot sa kadav la la, li pe gete kisannla ki pe bengn li. Savedir to ankor vivan. Li pe trouv tou bann dimoun ki'nn vini dan mayat. Tou seki zot pe koze dan so mayat, li pe kone. Si ou pou al koz zafer dounia, pou al koz zafer dimoun dan mayat, mo konsey ou pa ale. Si ou pou ale, ou pou ale, ou pou al lir, ou pou dimann dwa pou sa dimoun la, alor lerla ou ale. Si ou tou group dimoun pe koz zafer dounia, ou pe kontribie, si ou al ekoute, dan sa mayat la, so azab. Li gagn pinision par ou seki ou pe fer lemal dan so mayat. Si ou kriye, plore, إن الميت ليعذب ببكاء أهله عليه. Mayat gagn azab kan enn fami plor for so lavwa sorti. La mo dir ou, letan mayat la, inn met li dormi la, so rouh la, so rouh la pe swiv tou deroulman. E kan tir li depi dan lakaz, pa tir li pou ale la, ou trouve mo pe explik ou bout par bout la. Letan tir li depi dan lakaz, sa rouh la, kouma li tir so latet, al andeor lakaz, li dir, "يا أهلي، يا أهلي, e mo fami, e mo fami, لا تغرنكم الحياة الدنيا كما غرتني." Napa les lavi sa dounia la anbet twa kouma inn anbet mwa. Ala mo pe al lame vid pou al rann kont, e mo'nn kit tou pou twa to erite. E rouh la dir enn dernie parol, li dir, "To pou swiv mwa taler. To pou swiv mwa taler. To pou vini." Letan mayat pe ale, nou pa pe lir بسم الله وعلى ملة رسول الله kan nou lev enn mayat. Fer atansion, ena enn kantite dimoun tradisionel, li pa kone ki li lir, li nek tann, li swiv manier. Kalima shahadat, أشهد أن لا إله إلا الله. Mo dir, si enn frer pe koz so frer, li pou dir, "Inbesil, to pa'nn aprann, kifer to pa, letan pe montre twa, to pa aprann?" Me ena dimoun inn ankoler, dir, "Ba, sel dir li inbesil." Non. Avan mo dimann permision avan. Mo dir, ou pa'nn kone, ale pa fer nanye. La mo pe dir ou, kan ou lev enn mayat, swa ou pe trap li anba, ou pe lev li lor ou zepol, بسم الله وعلى ملة رسول الله. Kalima shahadat, أشهد أن لا إله إلا الله, zame pa existe sa. Kan lev mayat, pa lir kalima shahadat. Get lemo kalima shahadat. Kalima. Ourdou sa. Parol temwagnaz. Kan ou dir بسم الله على ملة رسول الله, mo amenn hadis dan Bukhari ou Muslim. Mem ou lev li, ou pe met dan janaza la, letan ou pe tir li dan, tou seki ou fer ek enn mayat, بسم الله وعلى ملة رسول الله. Ou pe trap sa gro latwal omier, kouma apele? Kamarbann ou pe trape la. Alor la osi, بسم الله وعلى ملة رسول الله. Ou poz li dan kabar, بسم الله وعلى ملة رسول الله. Sa rouh la swiv. Si ou pe tarde avek li, li enn bon rouh, li dir, "E mo fami, e mo fami." E kan li pe dir sa, li pe dir li avek enn lavwa ki tou kreatir tande, exsepte djinn avek insan tousel ki pa tande. E si zot ti pou tande, zot ti pou aret manze, bwar, zot ti pou aret dormi, zot ti pou aret marye, zot ti pou nek res dan masjid. Zot ti pou tann enn rouh kouma pe koze. Rouh la pe koze toutlong semin. "E mo fami, kifer ou pe tarde, amenn mwa vit dan mo plas." Si enn move rouh, rouh la dir, "Kot ou pe amenn mwa, pa amenn mwa laba, les mwa an plas." Nou pou revinn ankor dan enn de semenn, trwa semenn. Nou pa fer 40 zour, mo redir ou la, 40 zour, se pa talisman, nou pa fer. Me selman, mo pa pe dir ou ki nou pou fer li isi. Me petet lor 39, 40 zour, nou pou la, pou rapel ou. Ou trouve, nou pa kriye 40 zour inn ale. Pa savedir ki mo pe rod dir bann fami, kouma dir, fer enn ti sirni pou nou sak zour. Mo pe dir tousala la, mwa. Ou kone, letan mo pe dir sa, zot pou al fer mem la, finn konpran. Me ena enn sertenn moman ki dimoun li kapav asimile. Seki nou'nn koze, boukou kiksoz nou'nn koze zordi la, la. Nou'nn ariv, rouh la inn sorti, inn al kot Allah, li'nn retourne, aster nou pe amenn li, nou pou al met li dan kabar. La, inn dir mwa rakonte rouh pe sorti, kafann, dafann, Munkir Nakir, mo'nn aret la, la. Ena enn nimero 1, nimero 2, tousel mo'nn koze. Munkir Nakir, nou pou rant dan kabar aster la ek sa rouh la, ek sa mourda la, nou pou rant dan kabar, so premie lanwit ki pou arive, sa nou trwaziem intervansion, inshallah. Pou azordi, mo demann Allah dwa ki tou seki linn fer mwa dir, premie, Allah fer mwa fer amal, e mo demann Allah dwa ki Allah fer ousi fer amal lor seki linn fer nou tande. Premie, nou remersie li ki linn met dan nou kadar pou nou aprann, pou nou tande, pou nou konpran. Mintnan, res pou nou tal lame avek li, nou dir li, Ya Rab, fer nou fer amal lor sa ledikasion la. Nou demann Allah dwa ki Allah donn nou enn bon lafin, ki Allah lev nou apre nou lamor parmi bann ki li satisfe avek zot, e ki Allah li fer nou gagn shafaat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Si ena kik kestion, zot kapav poze, hein? Me pa poz bann kestion dan kabar. Wi, mizer. Wi. Ouvertir la, mwa, sa soz la, kan lev janaza la, oubien la, mwa, bien, Ah, sa ou le dir mwa? Non, bismillah. Ah. Bismillah wa ala millati rasulillah. Mo ekrir li lor tablo. Mo ekrir li lor tablo, lor tablo. Mo ekrir li lor la osi. Wi. Nou va konn li bien. Wi. Ayla, bismillah wa ala millati rasul. Ah, vas-y, traduction. Traduction? Ouais, traduction. Wi, wi, wi. So tradiksion, se par nom Allah mo pe leve, e dapre prinsip Muhammad ki mo pe sanze. Voilà. Ah, mo pe ekrir li la. E mo pe anons zot trwa kiksoz, soz, kouma sa, inportan, millati Rasoulillah. E nimero 1, nou pou ena enn lamars sinbolik ki nou pe fer, inshallah, vandredi apre Jumma. Li tre, tre inportan pou nou mont nou prezans vandredi apre Jumma, sorti depi kot Kolez Islamik, nou pou marse, nou pou al, e nou pou al ziska kot minisipalite Port Louis, e laba pou ena enn diskour par momem, 10 minit selman, nou gagn permision avek lapolis. E lamars kont enn gouvernman dominer, mo dir lamars kont enn gouvernman dominer ki pe manipil lopinion piblik lor bann pri. E kan ou met presion, ou trouv li, lerla li diminie bann pri. Ena boukou larzan ki'nn gagne avek Linion Eropeenn kom bann mezir dakonpagnman pou disik, ki bannla pe garde pou zot fer kanpagn elektoral. Malgre nou met kestion dan parlman, alor lerla zot manipil repons. Alor, seki nou pa kapav dir dan parlman, nou pou vinn dir li okler an piblik. E vandredi, momem pou ansam, mo dir, li inportan pou montre ou solidarite, pou soutenir laparol ki ou'nn eli mwa pou al dan parlman pou dir. Donk, mintnan, kan momem mo pe desann lor terin, misie, madam bizin vini pou soutenir dan lasolidarite laksion an faver dimoun ki pe soufer. Ou kapav pa pe soufer, ou kapav ena kapasite, me demin Allah pou met ou dan bann pozision difisil. Kan ou montre solidarite, alor lerla, Allah li pou diminie so intansite de tou bann kalamite ki li kapav anvwaye. Donk, nou bizin denonse, e nou denons li pasifikman. dan paramet legal ki nou gouvernman permet nou, e nou al dir laverite devan enn gouvernman inzis. Alor, vandredi apre Jumma, 2h30 a 3h30 selman, plis ki sa, nou pa gagn permision. Li inportan parski enn fwa, pou nou mark enn an depi nou eleksion, alor, vandredi le 22, inshallah. Dimans, nou ena enn premie fwa, pou la premie fwa, nou pe organiz enn zourne dezanfan sou le tit Le respect et l'obéissance parents, le respect et l'obéissance parents sur l'importance. Nou pe organiz sa apartir 9h30 dan zardin vizavi avek City Clinic. Pou ena plizier bann aktivite sportiv, pou ena bann pri extra pou bann zanfan, kouma enn lankourazman, e pou ena enn diskour inportan ki mo ena pou fer a bann zanfan devan bann paran, pou kapav omwin inisie le respe e inisie lobeisans dan konsians bann zanfan. Sa dimans. Vandredi aswar, vandredi aswar, nou pou ena enn meeting preparasion 1 Me, Lari Koton, ant Lari Perinde. Selwi ki lib, li kapav vini, me selwi ki vini dan lamars pasifik, li pa neseserman ki li bizin vini aswar. E si li anvi vini, li pa pou perdi kanmem. Nou meeting le 1 Me, nou pe fer a la Plaine Verte, devan Kolez Islamik. Devan Kolez Islamik, apros soley, pou bann dimoun kapav gagn lonbraz, 10er ziska midi, e nou ti a kontan ki bann frer konpran linportans pou zot montre enn rapor de fors, sinserman akoz Allah, e selman pou fer Allah plezir, nou pou ena enn defile. Mo redir bien, nou pou ena enn defile ki pou travers depi Flacq, pou ramas zot isi, pou ariv ziska Port Louis. Koumsamem, lesid pou rasanble dan Curepipe, pou zot vinn ziska Port Louis a la Plaine Verte. Nou desid pou fer li mem zour, mem zour avek bann lezot parti politik. Rezon ki fer, ekout sa rezon la, li inportan, rezon la extrememan inportan. Letan pou pas dan televizion, Indou pou trouv so lider Petit Bouté, Kretien pou trouv so Bérenger laba, mizilman pa kapav res orfelin. Mizilman, li pou ena, e li pou bizin trouve, e Lil Moris pou bizin trouve enn kikenn inn diboute pou so kominote. Nou panse, e Allah pa pe fer nou fer erer dan panse. Kan enn leadership inn inpoze pou enn kominote, bann lezot pa pou kapav fer dominer avek li. Tou dominer ki zot fer kan ou pena enn sef. Me kan ou ena enn sef, alor lerla zot pa pou kapav fer dominer. Nou pe servi le 1 Me pou nou konkretiz letablisman d'enn imara. Imara vedir enn leadership pou lakominote. Pe inport, azordi li mwa, demin li pou bizin vinn enn lot, me laksion de leadership tre, tre inportan. Bann Indou, zot idantifie zot avek Navin Ramgoolam. Bann Kretien, zot idantifie zot avek Bérenger. Kifer mizilman pena drwa pou li idantifie li avek enn kelkin ki Allah donn li konesans e kouraz pou dir avek bann dominer ki zot pe fer dominer? Donk, rapel bien seki mo dir zot la, randevou vandredi apre Jumma, randevou vandredi swar, randevou dimans 10er a midi a la Plaine Verte e randevou le 1 Me 10er a midi a la Plaine Verte. E zot bizin koumans signal zot bann kamarad, zot bann frer e tou bann partizan atraver lil, partou kot zot ale. Inshallah, semenn prosenn, nou pou ena leson dan sant. Semenn prosenn, nou pou ena leson dan sant. E mo pou donn zot bann pamflet pou zot kapav distribie, inshallah, pou le 1 Me. Jazakumullah. Sa bon.